Ya, sudah banyak pertanyaan tentang sholat yang tadi telah dijawab oleh Syekh. Dan di hadapan kami juga, hibati fillah, sobat sekalian, ada pertanyaan-pertanyaan. Ada pertanyaan yang berkenaan dengan afkar atau pemikiran, ya, kelompok tertentu atau jamaah tertentu yang penting bagi kita untuk mengetahui bagaimana pandangan yang benar tentang kelompok tersebut. Ya. Ya, saya akan bacakan kepada Syekh dan kami meminta kepada beliau untuk memberikan ta'liq, walaupun ta'liq yang singkat tentang pola pikir dari kelompok tersebut. Yang dimaksud adalah kelompok LDII. Kelompok LDII. Hadhihi ba'du afkariha Syekh. Awalan, لا يصح إسلام المرء إلا ببيعة إمام الجماعة. هذه أول جماعة اسمها LDII، يعني جماعة LDII. أيوة. طيب هل هذه الجماعة يعني ترجع للأشاعرة وترجع للجماعة؟ عقيدة أشاعرة، عقيدة حديثة، شنو؟ حديثة جديدة. أيوة. نعم. لكن بعض يعني ناس خارجية أيضا فيها. ناس خارجية. أيوة. طيب الأمر الأول ما هو؟ Jadi yang pertama, mereka menentukan keabsahan Islam melalui baiat pada seorang imam yang diangkat oleh kelompoknya. Yani la yasihu islamul mar'i illa bi bai'at imamil jamaah. يعني هذا جهل شديد جدا بدين الإسلام. أعتقد أن الأطفال الصغار يحفظون حديث ابن عمر بني الإسلام على 5 شهادة لا إله إلا الله محمد رسول الله، فيعرف أن دخول الإسلام يكون بالشهادتين. فمن اشترط أن يكون الإنسان يعني مسلما أو صحيح الإسلام أنه يبايع عند أمير الجماعة. سبحان الله. Iya, Syekh menjawab bahwa ini adalah kebodohan yang sangat besar. Ya. Bahwasanya anak kecil sekalipun pasti menghafal hadis Ibnu Umar, Buniyal Islamu ala khamsin, bahwa Islam itu ditegakkan di atas 5 pilar. Ya, dan disebutkan rukun-rukun Islam dan tidak disebutkan adanya rukun baiat kepada imam. Nah, على هذا فجميع المسلمين في العالم الآن غير مسلمين لأنهم لم يبايعوا هذا الأمير الذي لا نعرفه. Atas dasar ini berarti semua kaum muslimin di dunia ini ya bukan muslim karena tidak berbaiat kepada imam jamaah tersebut. Yang kedua, fikrah dari jamaah ini menganggap jamaahnya paling benar karena paling duluan di Indonesia. Klaimnya sebelum Indonesia merdeka. Thaniyan ya Syekh, iddia hadhihi al-jamaah hiya awwalu jama'at islamiyah fi Indonesia wa annaha 'ala al-haqq wa la haqqa siwa jama'atihim bal wujuduha qabla istiqlal ad-dawlah. Hada iddia'uhum. لا، هو الحق هذا ليس بالكلام. كل إنسان وكل جماعة ممكن تقول نحن أصحاب الحق. لا، الحق هذا يعرف بعقائد الناس، بأفكار الناس، بدينهم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم ونبأ بأن الأمة ستفترق على 73 فرقة. طيب ما هي الفرقة التي على الحق؟ قال هم الذين على ما أنا عليه وأصحابي. هذا هو الميزان. فأنتم حتى تثبتوا أنكم على الحق عليكم أن تثبتوا أنكم معتصمون بالكتاب والسنة وعلى طريقة الصحابة والسلف. إذن كلمة أنا على الحق هذا ممكن أي جماعة تقولها، لكن نحن نحتاج الواقع هو الذي يبين. ما هو الواقع؟ أن تثبتوا لنا أنكم على الكتاب والسنة وعلى فهم السلف الصالح. Ya, jawaban dari Syekh bahwa klaim bahwa jamaah ini berada di atas kebenaran atau paling benar, bahwa ini ya butuh pembuktian. Ya. Dan dibuktikan dengan mengikuti Alkitab dan As-Sunnah dan thariqah atau jalannya kaum salaf. Adapun kalau sekedar pengakuan berada di atas kebenaran, maka ini hampir semua
menyatakan demikian. Namun ini harus dibuktikan. Ya sebagaimana dalam hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, hadis iftiraqul ummah, perpecahan umat, dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengecualikan yang selamat itu adalah ma'ana alaihi wa ashabi, orang-orang yang mengikuti jejak Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat beliau. أما ما تقوله الجماعة أنها أول جماعة إسلامية في أندونيسيا وأقدم جماعة إسلامية في أندونيسيا، فالحقيقة الذي ظهر لي من السؤال الأول أنها جماعة لا علاقة لها أصلا بالإسلام، لا علاقة لها بالإسلام، فهذه لا تسمى أصلا جماعة إسلامية. الجماعة الإسلامية هي التي تعتقد معتقدات الإسلام الصحيح. أما هذه الجماعة التي تقول بأن المسلم لا يكون مسلما إلا إذا بايع عند أمير الجماعة، هذه جماعة لا علاقة لها أصلا بالإسلام، فضلا عن أن يقال أنها أول جماعة إسلامية في أندونيسيا. Ya, adapun klaim kelompok ini bahwa ia adalah kelompok yang paling duluan di Indonesia, ya, zahirnya menurut Syekh bahwa menunjukkan bahwa jamaah ini tidak ada hubungannya dengan Islam asalnya. Ya, tidak ada hubungannya dengan Islam. Sebab satu jamaah atau kelompok dikatakan jamaah Islamiyah ketika ia berkeyakinan dengan akidah Islam yang benar. Ya, namun tatkala ia punya keyakinan yang menyimpang seperti tadi pada poin pertama, tidak mensyaratkan benarnya keislaman seorang dengan membaiat ya amir jamaahnya, menunjukkan bahwa tidak ada hubungannya dengan Islam sama sekali. Yang ketiga dari fiqh jamaah ini mengkafirkan kemudian memutuskan hubungan famili, yaitu anak, bapak dan selainnya, jika tidak segolongan. Salisan yashay min أفكار حدامة هذه الفرقة تكفير المسلمين وقد أصلت بين الأقارب والأهالي لأنهم ليسوا من أعضاء الجماعة. لا، هذه من أفكار الخوارج ومن أصول الخوارج أنهم يكفروا عامة المسلمين بالذنوب وبالمعاصي وبالكبائر، فهذا من الضلال المبين، وهذا إحياء لفكر خارجي قديم. والخوارج بشرهم النبي صلى الله عليه وسلم بالنار بل هم كلاب النار كما جاء في الحديث الصحيح. Ini adalah pemikiran Khawarij. Ya. Ini adalah pemikiran Khawarij, yaitu mengkafirkan kaum muslimin. Ya. Dan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam telah memberikan peringatan tentang kaum Khawarij bahwa mereka adalah kilabu ahli nar. Mereka adalah anjing-anjing penghuni neraka. Ini adalah kesesatan yang nyata. Ini adalah kesesatan yang nyata. Yang keempat, menganggap murtad pada orang yang keluar dari jamaahnya, menganggap halal darahnya untuk dibunuh. Rabi'an ya syekh, al-hukmu birridda ala man kharaja anil jamaah wa annahu halalud dam. نعم، هذا كذلك نفس الأمر. هذه كلها من أصول الخوارج القدامى وبعض الخوارج المحدثين في هذا الزمان، فهم يتبنون نفس أصول الخوارج وهي من الأصول الضالة كما بيناه لكم. Ya, jawaban Syekh ini juga sama seperti yang tadi, termasuk usulul khawarij, prinsip-prinsip akidah kaum khawarij, ya, yang sesat, yang menyimpang. Ya. Yang kelima, tidak mau diimami oleh imam salat dari selain golongannya. خامسا يا شيخ لا يصلي إلا خلف أناس من جماعتهم. نعم، كذلك هذه من عقائد الخوارج، لأنهم يرون كفر جميع الناس، إذن فهو لا يصلي إلا وراء مسلم، وهذا المسلم هو من جماعته، لأن من غير الجماعة ليسوا من المسلمين. هذا كذلك من أصول الخوارج، وبلا شك هذا مخالف لأمر النبي صلى الله عليه وسلم وأمر السلف أن يصلى خلف كل بر وفاجر من المسلمين. فنحن معاشر السنة نصلي خلف كل أحد سواء كان مسلما يعني عدلا أو حتى إذا كان متلبسا ببعض الأخطاء، فأهل السنة يرون الصلاة خلفه لأنهم يعتقدون بأنه مسلم. أما الخوارج لأنهم يكفرون كل الناس فإنهم لا يصلون إلا من هو من وراء جماعتهم، وهذا من الضلال المبين. Ya, jawaban Syekh ini juga sama seperti yang tadi, termasuk prinsip-prinsip ajaran Khawarij, karena mereka telah memandang semua manusia itu kufur kecuali orang-orang dari kelompoknya saja, sehingga mereka tidak mau sholat kecuali yang mengimami adalah dari kalangan kelompoknya. Ya, dan ini menyelisihi perintah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam untuk sholat di belakang setiap al-barru wal fajir, baik dia orang yang baik atau yang taat atau juga orang yang fasik.
Ya. Ini tidak dilakukan lagi, termasuk kesesatan yang nyata. Yang kelima, tidak mau menikah dengan selain golongannya. Kadzalika Syekh la yatazawwaj illa min jama'atihim. نعم هذه كلها أصل واحد يعني جعلوه أنه كل من ليس في الجماعة هو كافر فيندرج تحت هذا الأصل كل هذه المسائل كلها تندرج تحت هذا الأصل فهم لا يصلون خلف من هو ليس من جماعتهم لأنهم كفار لا ينكحون من ليس في جماعتهم لأنهم كفار لا يتعاملون مع من ليس لأنهم كفار كل شيء لأنهم كفار كما قلنا لكم هذا الأصل نفسه أن تكفر جميع المسلمين هذا كله من أصول الخوارج الذين سماهم النبي صلى الله عليه وسلم بأنهم كلاب أهل النار. Iya. Jawaban saya ini juga sama seperti yang tadi, artinya ini satu bagian, ya. Karena mereka menganggap ya, orang yang di luar jamaahnya itu kafir. Ya. Kemudian yang ketujuh, khutbah selain bahasa Arab pada sholat Jumat dan Idul Fitri Adha dianggap tidak sah. Sabian ya Syekh, al-khutbah fil Jum'ah wal A'yad la tasih illa bil lughati al-arabiyyah. لا هذه مسألة فقهية الأمر فيها واسع فمن أهل العلم من اشترط بالفعل أن تكون الخطبة باللغة العربية وذلك كالشافعية هذا مذكور من كلام الشافعية وغالب أهل العلم يرون أنه لا يشترط أن يخطب للجمعة باللغة العربية لأن المقصود من الخطبة هو التذكير والوعظ فينبغي أن تكون الخطبة بلسان القوم يعني إذا كنت في أندونيسيا ينبغي ويجب أن تكون الخطبة باللغة الأندونيسية إذا كنت في دولة أخرى ينبغي أن تكون الخطبة بلغتهم هذا هو قول جماهير أهل العلم وهذا هو الراجح من كلام أهل العلم لأن المقصود من الخطبة هي الوعظ والتذكير فإذا خاطبت الناس بلغة لا يفهمونها لا تكون قد أديت مقصود هذه الخطبة لكن هذه المسألة مسألة فقهية لا تلحق بأصول الاعتقاد. Ya, jawaban saya ini sebenarnya masalah fikih, masalah hukum dan telah terjadi memang perselisihan ulama di antara pendapat ulama ada yang mensyaratkan harus berbahasa Arab. Ini adalah pendapat yang dipilih oleh sebagian ulama dari mazhab Syafi'iyah dan sebagian lagi tidak mensyaratkannya. Ya, bahkan mewajibkan mengharuskan seorang itu berkhutbah dengan bahasa yang dikuasai oleh kaumnya. Dan ini adalah pendapat jumhur ulama dan ini yang rojih menurut beliau tadi. Ini yang merupakan pendapat yang kuat. So maksud dari khutbah itu adalah dipahami oleh pendengar, oleh jamaah. Maka jika engkau berkhutbah dengan bahasa yang tidak dipahami oleh pendengarnya, maka tidak akan terwujud tujuan dari khutbah itu sendiri. Ini adalah masalah fikih dan sebenarnya tidak ada hubungannya dengan masalah usulul i'tiqad atau prinsip-prinsip keyakinan. Yang kedelapan, perolehan ilmu harus dengan manqul. Harus secara manqul, perpindahan ilmu secara langsung dari guru ke murid. Jika tidak, maka tidak sah ilmunya. Sami'an ya Syekh, ishtirat talaqqi al-ulum asy-syar'iyyah bil manqul, wa illa la yasih at-talaqqi. Manqul yani mubashir yani min tilmid al-shaykh min shaykhi. Tilmid min shaykhi. هذا اشتراط يعني المنقول عنده. طيب مثلا لو أخذت عن الكتاب عن نفسه لا يصح. لا بلا شك هذا خطأ يعني طلب العلم هذا قد يكون عن طريق الأخذ عن المشايخ بشكل مباشر وقد يكون عن طريق قراءة الكتب والاستفادة من الكتب وقد يكون عن طريق الرجوع للوسائل الحديثة مثل الأشرطة والدروس وما شابه ذلك قد يكون عن طريق الرجوع للإنترنت وما شابه ذلك هذه كلها وسائل يستطيع الإنسان أن يحصل بها العلم فالقول أنه لا يأخذ إلا من المشايخ مباشرة هذا قول خاطئ لا يصح في طلب العلم. Ya, ini adalah satu kekeliruan, kesalahan. Mensyaratkan untuk menimba ilmu harus dengan cara manqul. Sebab adalah hal yang dibolehkan engkau menuntut ilmu langsung dari para masyayikh atau para guru atau juga melalui wasilah-wasilah media untuk mendapatkan ilmu seperti membaca kitab atau juga mendengarkan kaset atau memungkinkan untuk menggunakan fasilitas zaman sekarang ini seperti internet dan yang lain sebagainya. Maka pendapat mensyaratkan menimba ilmu harus dengan cara manqul ini pendapat yang salah. لكن أنا يظهر لي الآن أمر يعني مهم أعتقد أنه سبب منعهم
لتلاميذهم من التلقي عن غير شيوخهم. أعتقد أنهم يشترطون ذلك حتى لا يقف الطلاب على الحق في الكتب أو في الدروس الأخرى أو في الجهات الأخرى، بمعنى أنه حتى يضمن أن الطالب لا يقف على الحق يقول له لا تأخذ إلا عن شيخك في الجماعة. طيب الطالب هذا لو خرج يقرأ كتاب للشيخ الألباني ولا الشيخ بن باز سيعرف ضلال هذه الجماعة، لذلك يمنعونهم من قراءة الكتب الأخرى أو الاطلاع على الدروس الأخرى حتى لا يقفوا على الحق. Iya. Namun saya menambahkan, saya meyakini bahwa pensyaratan ini bertujuan untuk agar orang tidak menimba ilmu kecuali dari gurunya saja, dari guru kelompoknya saja. Ya. Dan menghalangi orang lain untuk mungkin mendapatkan kritikan-kritikan ulama tentang kesalahan kelompok ini. Ya. Maka jika engkau membaca kitab Syekh Albani misalnya, engkau bisa saja mendapatkan di situ kritikan Syekh Albani terhadap kelompok ini. Itulah yang tidak diinginkan oleh kelompok ini. وهذا يدل على ضعف هذه الجماعة. لو كانت ليست ضعيفة لن يخافوا. لا بأس اقرأ ما شئت من كتب أهل العلم، فإذا اقتنعت بأفكارنا لا بأس. لكن هم يعرفون أن أفكارهم ضعيفة وليس عليها أدلة، لذلك هم يخافون، لأن أي إنسان عاقل يطلع على كتب أهل العلم سيعرف ضلال هذه الأفكار. Iya. Dan ini juga kata Syekh menunjukkan kelemahan jamaah ini. Ya, sebab kalau jamaahnya jamaah yang kuat, pasti dia membiarkan saja orang-orang untuk kemudian mengetahui keadaan jamaah ini yang sungguhnya kesalahan-kesalahannya, dan jika Anda puas dengan ya dalil-dalil kami silahkan. Ya, tapi ini menunjukkan bahwa kelemahan kelompok ini sehingga mereka takut ya ketahuan ya kesalahan-kesalahannya dan kritikan-kritikan ulama terhadap jamaah tersebut. Yang kesembilan, apakah benar dalil? Ya. Ada Syekh istidil bihadis lafzu la yahillu li salasatin yakununa bi falatin minal ard illa ammaru ahadahum. Ya, mereka berdalil dengan sebuah hadis yang artinya tidak halal bagi 3 orang yang berada di suatu tempat permukaan bumi ini melainkan ketika mereka mengangkat salah seorang di antara mereka menjadi amir. Ya. Yastadil ala annahu la taslu hayatu syakhsin illa ba'da nasbihi lil imam aw al amir. لا، هذا كلام باطل، والدليل يعني عليهم ليس لهم. هذا الحديث عن أناس يكونوا في فلا، يعني يكونوا في الصحراء أو يكونوا في سفر، عليهم حتى لا يختلفوا كثيرا وهم في السفر أو حتى يضبطوا أمورهم أن يولوا عليهم أميرا في أثناء السفر. هذا الأمير كل الذي يفعله مثلا يا جماعة نتغدى الساعة 3 ولا نتغدى الساعة 4، يقول لهم لا نتغدى الساعة 4. طيب يا جماعة نمشي في هذا الشارع ولا نمشي في هذا الشارع في السفر وأنت مع أصدقائك؟ الأمير حتى لا تختلفوا كثيرا يقول لك نمشي في هذا الشارع. هذه إمارة السفر، يعني إمارة سهلة. أما أن يستدل على هذه الإمارة بإمارة المسلمين التي يشترطونه هم ويقولون أن المسلمين ينبغي عليهم أن يبايعوا أميرا لهم فالجماعة تبايع أميرا لهم، هذا الأمير في الجماعة يكون له الأمر والنهي، يعني هو الذي يضبط لهم أمور دينهم، هو الذي يضبط لهم عقائدهم، هو الذي يضبط لهم يعني ما يسمونه بالجهاد عندهم، هو الذي يضبط لهم كل شيء، فكأنه خليفة من خلفاء المسلمين. فما علاقة هذا النوع من الإمارة بإمارة السفر التي بيناها لكم أنها في الأمور اليسيرة حتى تضبط بعض الأمور؟ ولذلك أهل العلم قالوا الإمارة في السفر من السنة، أما الإمارة في الحضر يعني في مدينتك فبدعة بالإجماع. ليش بدعة بالإجماع؟ لأنك ما أنت محتاج في بلدك أو منطقتك أن يكون عليك أمير يبين لك أي شيء، فضلا عن أن يكون هذا الأمير كأميرهم هم يجعلونه كخليفة المسلمين، له يعني كل الحقوق التي للخليفة، والخروج عن يعني طاعته محرمة، ومن فرقه فقد فرق الجماعة. كل هذه الأحكام هذا طبعا من الضلال المبين أن تقاس على إمارة السفر. Ya, jawaban dari Syekh ini adalah kesesatan yang nyata. Dan hadis ini hujjatun la hujjatun lahum bal hujjatun alaihim. Ini bukan hadis ini bukan hujjah buat mereka, justru hujjah bagi mereka atau atas mereka. Karena hadis ini menerangkan tentang orang-orang yang berada di tempat terbuka, di sahara, di padang pasir misalnya, atau di saat bersafar, ya. Tuntunannya adalah mengangkat salah seorang di antara mereka menjadi amir atau pemimpin safar untuk menghindari kemungkinan perselisihan-perselisihan yang terjadi, yang memang biasa terjadi ketika seorang itu bersafar. Yang satu misalnya beliau contohkan, kita ingin berangkat jam 3, yang satu bilang jam 4.
Ya, yang satu mengatakan kita lewat jalan sini, yang satu bilang jalan sana. Maka dengan keberadaan amir ini diharapkan bisa meredam atau menghindari perselisihan tersebut. Ya. Dan ulama menyatakan bahwa al-imaratu bis safar inilah yang sunnah. Mengangkat imarah atau keamiran dalam bersafar ini memang ajaran sunnah. Tapi sebaliknya al-imaratu fil hadar, mengangkat keamiran dalam kondisi mukim bukan safar, ini adalah perkara bid'ah berdasarkan ijma konsensus para ulama. Ya. Nah. Nomor 10, bagaimana dengan anggapan bahwa Presiden RI tidak sah sebagai imam atau amir karena tidak mengurusi urusan agama secara khusus, hanya mengurusi dunia. Antara lain alasannya karena Presiden bermaksiat kepada Allah secara nampak. Al-Ashir Syekh yaqul al-hukmu bi anna rais ad-daulah al-Indonesia al-an la yasih an yakuna imaman aw amiran li'annahu la yahtamu bi amri al-muslimin innama hammuhu faqat fil umuri ad-dunyawiyyah wa bi hujjati aidan anna ar-rais yuqarifu al-ma'asi 'alanan. Nah, هذا سيأتي الرد عليه أظن معنا محاضرة غدا عن فقه التعامل مع ولاة الأمور، سنتحدث فيه عن الأصول والضوابط في هذا، ولا شك أن هذه الإطلاقات كذلك من أصول الخوارج، لكن الرد عليهم سيأتي غدا إن شاء الله. Iya, jawaban dari Syekh bahwa akan datang pembahasan kita insyaallah besok tentang hak-hak pemerintah, di mana kita akan membahas masalah ini, namun tidak diragukan lagi bahwa pandangan atau pendapat ini termasuk juga prinsip-prinsip keyakinan kaum Khawarij yang akan datang nanti bantahannya pada muhadharah selanjutnya. Wa akhiran ya Syekh yaqul wajib mengeluarkan atau menyerahkan 10% dari penghasilan tiap bulan kepada imam sebagai bukti ikatan antara imam dengan mungkin bawahannya atau anggotanya. Yaqul Syekh wujub ikhraj 10% min ar-ratib asy-syahri wa daf'uha ila al-imam jama'ah li rabt al-imam al-muridi. معلش في المئة. نعم. من الراتب الشهري إلى الإمام. نعم. إمام الجماعة. لا، هذا كذلك من الضلالات وإيجاب حق في المال لم يوجبه الله عز وجل، وهذا ضلال وأكل مال الناس بالباطل وأكل المال الحرام. أنت لا يصح لك أن تفرض على مال المسلمين إلا ما فرضه الله عليهم من الزكاة فقط. غير ذلك لا يصح أن الإنسان يفرض على الراتب شيئا لأمير الجماعة، وإلا هذا يكون من الأكل الحرام وتكون من الكبائر التي يكفرون الناس بها. Iya, jawaban beliau bahwa ini juga termasuk dari kesesatan kelompok ini dan termasuk mewajibkan atau mengharuskan sesuatu yang berkaitan dengan harta dengan hal yang tidak pernah diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Ya. Maka hal yang kaitannya dengan harta yang telah ditentukan kadarnya seperti zakat, ya inilah yang boleh, yang harus. Namun hal-hal yang seperti ini tidak ada kewajibannya dalam syariat dan tidak dilakukan, ini adalah dhalalul mubin, ini adalah kesesatan yang nyata. يعني الذي ظهر لي أن هذه الجماعة من الجماعات التي للأسف يعني تجهل الإسلام الصحيح أو تجهل العقيدة الصحيحة، فتحتاج إلى من يناقشهم ويناظرهم ويعلمهم الإسلام الصحيح. وأنا لا مانع عندي إذا جمعت شبهاتهم يعني تعطى لي فأحاول أن أرد على شبهاتهم في رسالة صغيرة وتنشر بينهم ليستفيدوا منها، فأنا لا مانع من ذلك، لأنه واضح أنها يعني جماعة جاهلة جدا بالإسلام. فحبذا لو تجمع شبهات هذه الجماعة، يعني الأصل الأول يستدلون عليه بكذا وكذا وكذا، الثاني بكذا وكذا وكذا، ثم أكتب رسالة ميسرة في مناقشة هذه الأفكار، أظن أن هذا سينفع الله به إن شاء الله. Ya, kemudian beliau menambahkan nasihat beliau bahwa jika jamaah ini muncul, tidak apa-apa kemudian dibantah syubhat-syubhatnya, dikumpulkan terlebih dahulu syubhat-syubhatnya, dan Syekh menyanggupi ya jika ada yang bisa mengumpulkan syubhat-syubhat mereka, menyebutkan bahwa mereka berdalil dengan ini, 1, 2, ini dan sebagainya, kemudian nanti beliau membuat satu risalah khusus kecil untuk membantahnya dan dapat disebarkan kepada kaum muslimin, yang mudah-mudahan ini bisa bermanfaat bagi keumuman kaum muslimin. Ya. نعم، نحن اليوم العصر معنا محاضرة طويلة فأحتاج أن أرتاح قليلا. أسأل الله أن ينفعنا وإياكم بما قدمنا وأن يجعله حجة لنا لا حجة علينا.
Amin. ونكتفي بهذا القدر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jadi Syekh mencukupkan pembahasan sampai di sini ikhwas sekalian, karena habis asar kita ada lagi kegiatan sehingga Syekh mengatakan butuh untuk lebih banyak istirahat. Dan juga ikhwas sekalian sekaligus kita sampaikan dan kita ulangi lagi bahwa ya, untuk hari ini kegiatan kita memang sedikit berbeda dengan hari kemarin dan juga esok sebagai hari yang terakhir, yaitu dipadatkan waktunya, di mana yang biasanya asar tidak ada kegiatan, maka hari ini ikhwas sekalian akan dilanjutkan ba'dal asar dengan materi yang berbeda. Ya, ada materi yang sudah disiapkan juga oleh Syekh dan diserahkan makalahnya kepada kita, namun berbahasa Arab. Kita sudah berikan kepada sebagian ikhwah, mungkin nanti bisa difotokopi. Ada dua materi, ya, rizqul halal, rezeki yang halal, dan menggabungkan antara menuntut ilmu di waktu sibuk. Ini dua materi sangat bagus sekali bagi orang-orang yang sibuk sekali, ya. Maka jangan lewatkan ikhwah sekalian pembahasan ini di asar, apakah hari ini atau yang sudah maghrib. Ada dua kemungkinan. Ya, saya belum tahu secara pasti apakah Syekh akan membahasnya di asar ini atau sesudah maghrib nanti. Ya, intinya ya jangan dilewatkan kesempatan ini, dan ikhwah persiapkan diri sebaik mungkin, karena ya ini membutuhkan tentunya kondisi yang fit bagi kita untuk bisa mengikutinya hingga malam nanti. Demikianlah kajian kita untuk hari ini, mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.